danak narisi na tinonggos ni para sirohai debata amai hasangapon di debata dame dame madi joma las ni rohani debata hajoma on muse Sai pasauron maturohan amion dame mi oh Jesus hasangapon di debata dame dame madi jolma las ni rohani debata hajolma on muse hasangapon di Sangapon di debata dame dame madi jolma las ni rohani debata hajolma on muse
Natal bolon nabadiai hari hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus sudah marlas ni roha Maria ria nang marendepe manomu nomu paroni si palua Baritaon manong tubuh si paluai di bunyi non di
Thank